xav kiag. Poj niam ua hauj lwm mas pob tw pov tev tug. Nruab hnub nruab nrig ne, nws kuv kam los nrog yus pw teg ne. Tib neeg na, cas tsis zoo li niag maum dev. Cov neeg xav xav li kuv no ntshe ua tus twg mas nce hlo nrov pag no thiab. Nruab hnub nruab nrig no, poj niam ua hauj lwm thiab li. Kuv twb tias kuv heev kawg no los, ua cas kuv niag maum dev no tseem heev tshaj kuv xwb. Ua ob tug me nyuam thiab, peb tug plaub tug me nyuam thiab. Xyov leej twg rov muaj coob. Tos tej laus dev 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 tiag. Ua pom niaj hnub pw li pw, khwv noj khwv haus li. Cas luag ho tsis tshaib plab thiab. Ob tug thiab mas khwv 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 khwv, twb tsis, tus me nyuam twb tsis tau noj tag nrho cov. Tej dev thiab aub no, aub no muaj ntsej muag. Es kuv nqhis pes xib es koj muab ntsib pham kuv pais yuav pes xib haus. Nqhis pes xib ces nqa riam mus txiav kab tsib nram pab na. Es twb tsis muaj ne. Tsis tau muaj nyiaj ne, tseem ntsib tauj no ne. Es peb twb tsis cog kab tsib na. Nram vaj ne, pais mus nqa ua ces mus tias ntawd. Ub, txom nyem tas npaum, tau pes xib tsib niag phav xwb twb yuav tsis tau me nyuam haus lawm thiab xyov. Thaum kwv hws thiab kom kav tsij rau rau siab kawm ntawv, tsis kawm ces mus ua qhev no, mus ua liaj ua teb no. Yog tias tsis rau siab kawm ntawv ces kav liam lauj, yuav tsis yuav twb yuav li, kav liam lauj. Tus txog ntawd lus kab, ntawd kuv hws ntag koj. Ub, yog kuv tuaj ntag. Ub, tuaj kwv hws. Ub, tuaj kwv. Ub, zaum tag. Ua kua tshuab los? Yog, tsis tau muag na. Tsis tau muag. Nqa lub tog koj zaum. Kuv zaum khwv ywg xwb. Khwv ywg xwb. Nkauj, tog no los av heev. Ub, neeg txom nyem ces los av los zaum mas. Es peb cov neeg txawj neeg ntse no es zaum tog los av no tsis khua zaum a. Ub, hais qhov muab koj cov tau los cheb rau. Los yus poj niam ces ua zoo zaum mas. Qis dhau, peb cov no mus noj qab hnav zoo pw zoo rog, zaum tau ces tog qis li. Ces koj yug tau dev coob luaj. Yog kuv yug cas, yog kuv yug mas twb tsis coob ua no ib tug xwb. Koj kuv niag maum dev yug na. Maum dev no yug thiab. Yog koj muaj coob luaj. Maum dev yug cas tsis coob. Los av tag plhws ha. Nej cov neeg txawj neeg ntse nej kuj plhws. Tej tes no tej tes nyob hoob kas suav nyiaj thiab ho. Peb Hmoob es kuv xav tias koj mus txawj kawm ntse los es koj yuav los hlub kuv no, koj tseem los thuam kuv thiab. Lam tsis hlub ho, thaum ub kuv twb hais pem teb ti pem ntuj kom wb mus kawm ua ke ne, koj tsis kam nrog kuv mus ne. Tam sim no ces koj tes no muag a. Tes no muag. Cas koj poj niam me nyuam ces kwv hwm, yog tau tes tau li no, tej poj niam me nyuam lawv thiaj tsis ntshaw leej twg vaj ua, thiaj nyiam nyiam yus. Poj niam nyiam nyiam yus mas mus kawm ntaub kawm ntawv los txawj ntse ib yam kuv, es kuv muaj xov tooj iPad iPhone mog. Tsis nrog kuv hais koj thiaj txom txom nyem ne. Koj tuaj cem kuv los yog koj tuaj thuam kuv los yog koj tuaj hais tias nyob zoo tiag nkauj, tus tso tsis tuaj hais cem luag thuam luag. Cem no thiaj li tsis siab mas, paub tias peb Hmoob na. Yus yog neeg txawj neeg ntse, muaj laj muaj kam, yog nom yog tswv los txog mas ua tiag nkauj koj txom nyem kawg nkaus yog. Thaum peb kawm ntawv ua ke no, tej zaum koj tau tsev dawb nyob li kuv thiab no. Tuaj txog, teb lawm, teb lawm las, iPhone iPhone, muaj nyiaj muaj nyiaj las, coj moo, tsis li tsis ib ob lab. Tsuas yog kuv tuaj kuv nyuam qhuav pib hais koj, koj twb pib qhav kuv, tau koj txom nyem. Txom nyem tshaj. Xav tias koj tseem yog tus tib neeg uas tsab muaj tsab ntse, tseem yog tau tib txhais khau khiab li kuv li thiab yom. Kauv, koj hais tias kuv sab khau khiab na, koj sab mas thiaj khau khiab os, kuv sab mas yog tsov luaj ntshiab a. Koj sab koj yog lawv tias khau khiab mab daus no. Koj tsab ntse mus koj kuv xav tias yus caij tej lub niag plas doj los yog ntiv kauj los yog tej tsheb ua tias ib tau nti, tseem ntuj taw pob ntas tuag tias. Koj nyuam qhuav koj tsis thuam kuv ua twb thuam ne, koj paub tias kuv xav caij hauv nab tsheb hoob kas tuaj, tab sis mas tsis tau laib xab lawv tsis kam, ib taug kev tuaj saib koj xwb. Khau khiab no koj paub tias tuaj thiaj tsis muaj mob taw rau khau tawv, tsis tau laib nyiaj hli ne, tsis tau muaj nyiaj yuav ne. Koj ntshe tej no, tej xov tooj tej no, nab no ntshe qiv los tej khuam tuaj na. Es koj tuaj khav kuv tias koj muaj no, tej tsis txhob no los qiv thiab as. No yog kuv li ho, no khaub ncaws koj Hmoob Meskas pog laus yuav, mus kawm ntawv nram nroog pog laus nyiam lawm, pog laus Hmoob Meskas yuav tsho no. Tsam ntse mus koj ib tug hluas nraug li koj, koj mus pog laus xwb. Pog los ua 60 xyoo, muaj koj xwb na. Ub, pog laus 60 xyoo los koj haib lawm twb muaj na. Neeg tub kawm, kawm ces xav tias mus tua cov nas ej Kaus Lim, nkauj ntiag ho. Lub tsev mas tes nqi pom mos siab no. Ces mus tham li pog laus no, pais kev mas daim ntawd muab mus rau tseem tsoom no. Siab dhau. Cas tsis muaj tus los tham koj, tsis muaj tus yuav koj. Koj tsis pom, kuv twb tham tau es kuv niaj hnub no tsis tau no. Koj tsis tau yuav hluas nkauj lawm. Koj es tham pog laus mus li cas los mus hais los los kuv yeej paub tias koj swb kuv, vim koj txom nyem thiab koj laus tshaj kuv lawm. Li ntawd no, koj khav cuab ko, koj muaj dab tsi dab tsi thiab dab tsi nyob pem vaj pem tsev no. Ub, kuv cas tau muaj, kuv mus kawm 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 xya yim xyoo no twb tsis los npaj pem tsev li. Es koj, koj khav muaj tsi? Kuv ces kuv muaj ob tug me nyuam. Kuv tas koj twb tias koj poj niam muaj ne. Kuv muab rau poj niam yug ne. Muaj ob tug me nyuam. Ib tug tub tus ntxhais. Kuv muaj pab niam tub dev. Poj niam tub dev. Niag maum mas yog aub, peb tug me nyuam no mas yog dev. Aub yug lawv me nyuam dev. Ces koj ob tug me nyuam kas, me nyuam neeg. Kuv ob tug ces ob tug me nyuam kas, kas Hmoob os, yog kas dev. Ub, li cas los koj yeej swb na, koj tseem muaj li no los. Rau qhov lwm hnub ces koj mus kawm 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 los na, laus nkoos na, laus nkoos ces muaj neeg nqa yus tej, tsis niag txho, tsis muaj tus nqa dej yus haus, tsis muaj tus yuav los rau cev ib khib tau yus ntes na. Es lwm hnub peb los npaj tom qab los peb yeej muaj ib yam thiab. Es tus ntawd laus lawm ces laj laj tu me nyuam lawm. Hais mus koj ntag. Yuav tsis yuav thaum hluas na, muaj siab ntsia ho cav poj niam mas cav luag ntxhi rau yus, yus cav luag ntxhi rau poj niam mas. Ces muaj siab tu me nyuam pob. Laus lawm ces tsis muaj siab tu me nyuam li os. Ub, Koob, cas mloog koj tham tag yom, cas tu siab thiab. Kuv qhov tias muab xav txog thaum ub peb kawm kawm ntawv ua ke, koj cav tawm los yuav poj niam cav cem cem koj thiab. Tab sis tam sim no muab xav txog pem tsev ib yam koj nug kuv, tsis muaj yam dab tsi li as. Tus me nyuam tsis tau muaj, poj niam tsis tau muaj li. Koj xuab xuab kawg koj cav muaj ib pab niag niam tub dev yog. Yog hais no no ces koj yeej thiab. Koj hais tias koj yeej no, kuv yeej. Kuv muaj vaj tse, muaj poj niam me nyuam, muaj, yuav tau, kuv cab rau niag maum dev los yug ntawd. Tus maum dev, txawm tias koj muaj me tub me nyuam los xav tias ntshe koj yeej swb kuv thiab. Li ntawd no, koj thau kiag tus luam yeeb no li no los. Thau los ua tsi? Thau los nqus. Nqus, kuv twb tsis nqus a. Koj puas, cav ruam tag npaum. Kuv kam cem kuv ruam thiab. Koj yuav ua cas koj thiaj tau lub ntais no haus tus luam yeeb no, tau hlawv tus luam yeeb no? Koj yuav kom lub ntais taug kev hauv tsev tuaj ces, koj, kuv tuaj es koj hlawv no. Koj ua puas tau ntawd? Tau thiab. Tau. peb mus kawm ntawv no twb tsis qhia txog kuv ua li koj, koj khab koj sim ua saib. Ces, me tub, nqa lub ntais tuaj koj phob hauj lwm nyab. Ne, koj lub ntais puas yog? Kom tuaj tuaj xwb. Ub, yog cas khav ib yog li no mas kuv thiaj koj hais tias kom peb kawm ntawv ua ke lawm, kuv los yuav poj niam lawm, kav tsij yuav. Koj saib kuv niag tub loj loj, tib tau nqa ntais nqa dej haus, nqa taws rauv. Ub, cas koj ua rau kuv xeeb luaj ne, hais koj cas. Cov neeg cab ntse mas tuaj khav mus kawm, kawm ntse los yuav los hais ub hais no, koj ces poob qab dev. Ntais muab mus dev nyuam aub, muab me nyuam los piv ces kuv tsis poob qab xwb mog. Tsis piv tej ntawd ces tsis yeej koj ne. Cas koj kawm ntawv deb no, koj puas nco qab xab pheej xab laug os? Kuv, txhua nco qab. Lab tsawg los hu mloog. Lab tsis tib los tham laus no xwb na. Tus ntxiv hab. Cov tsis lab ne. Ne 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 ne. Xab pheej xab laug peb Hmoob. Yog qhov ko no mas kuv swb koj. Cov nom xab pheej xab lab. Qhov ko mas kuv swb koj los. Tsuas nyoog swb tab sis swb koj mus kawm ntaub kawm ntawv txog tsis muaj hauj lwm ua thiab. Xav tias yog tau hauj lwm tej kuv muaj nyiaj thiab no ces ntshe tsis tau thiab ces ntshe swb koj lauj. Koj muaj kawg, koj twb yog ib tug nav hoob nav xis li pij, tawm tawm duab hauv CD rau peb saib ne. Yog, koj ces tsis muaj nyiaj tau li nkauj, ntawm koj mus nyob puag nram ub kho kho siab, kom xab pos ntxawj kom hu nkauj rau lawv, ces hu rau lawv mloog xwb, tsis ib nyiaj. Txom nyem, pog laus muab yam tas kuv hais koj ntawd xwb, tej kuab ncuav no pog laus yuav xwb. Koj tseem los mus kawm ntawv tseem txom nyem tshaj kuv thiab. Yog tau hauj lwm mas muaj nyiaj, tsis tau hauj lwm. Tsis tau hauj lwm ces koj tsij mus yuav poj niam xwb. Ces koj hais no, kwv hwm, txawm phem thiab zoo los peb Hmoob sib hlub, phooj ywg sib hlub nco ntsoov puag thaum ub mus kawm ntawv, niaj hnub taug kev ko taw liab mus kawm ntawv, ib tug txhob thuam ib tug no. Kwv hwm, kuv chawj, peb Hmoob ces ua koj tias sib hlub, koj tsis nco qab puag thaum ub wb kawm ntawv ua ke. Kuv rau ib sab daj sab xiav, ho koj xa taw liab pis poog xwb na. Ua tias kom kuv hle ib sab koj rau rau kuv ib sab liab qab taw zog, ib leeg ib txhais khau ntuab ib txhais taw xwb na. Twb mus kawm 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 laus no es kuv los yuav poj niam lawm xwb na. Txhob sib thuam, yuav tsum sib sib hlub, mas ib tug yuav tsum hlub ib tug mas thiaj vaj. Yog, nkauj, thov txim, mus yam tas koj lo lus koj hais, kuv mus kawm kawm txawj kawm ntse los tsim nyog los qhia koj, ces kuv tuaj thuam koj lawm tab sis mas thov txim a. Tsis ua cas kwv. Kawm tsis tau thiab ces tsim nyog koj thuam thiab. Kuv thiaj thuam los thuam kom txawj kom ntse ib yam koj xwb. Koj ua cov tauj lawv tsis yuav cov kav, yuav cov no xwb. Lawv yuav cov paj no xwb os, lawv tsis yog yuav cov kav os. Twb tsis yuav cov hmoov thiab yog. Cov noob los tsis yuav thiab. Es ib lus cas no yog yus muab ua zoo mus no? Ib lus rau phav no. Rau phav. Ces ib hnub no laib pes tsawg lus mas? Ua yog lawv yuav tau nyoos xwb mas ib hnub no mas koj txiav laib plaub tsib nra mas tseem muaj li uas 20 30 lus thiab os. Tab sis mas lawv tsis yuav nyoos ne, lawv yuav qhuav xwb no ces muab tab ua no lauj yog. Ua cas los ib hnub tau ib phav los kaum phav los yeej zoo dua. Lam ua, lam ua, tej no rau poj niam me nyuam. Tej hnub tuaj koj coj mus tham cov hluas nkauj nej zos na. Ces rov qab mus tsev os. Tuaj thuam thuam koj tab sis koj txhob chim. Txaj muag kuv ua. Tsis txaj os. Yog lwm tus mas txaj, koj mas tsis txaj. Koj tu siab na. Ces koj los mus tsev tuaj saib kuv thiab. Tuaj hos. Tuaj pom nej muaj maum dev muaj me nyuam me nyuam aub, mob siab. Ces mus tau mus yuav poj niam yug aub yug neeg thiab. Koj twb mus na, mus koj tuaj, tuaj saib kuv thiab. Tuaj ntawm kuv thiab.